Shalom, selamat pagi menyadi dalam Kristus. Betemu baru kitai ba Minggu Triniti ti kelima. Sebedau aku bekunsi ke jaku Tuhan baka ke pagi tu, aram kitai sama bela besampi. Besampi kitai. Awak ke jaku enggau runding aku manah dipeda Nuan, O Tuhan, laban Nuan empu ke alai aku ngenduh sereta nyadi Penebus aku. Amin. Jaku kunsi aku ke pagi tu diambi ari Injil Saint Matthew bagi 12 belabuh dibacha ari ayat satu nyentuk ke semilan, ditampung baru ba ayat 18 nyentuk ke 23. Iya nya jaku sempama pasal penabu benih. Ba hari nya mega, Jesus pansut ari rumah lalu duduk ba tebing danau. Mayuh amat orang begelumu ngelingi iya. Nya alai, iya nepan sebuah perau lalu nudukka diri dia, lalu bala orang mayuh bediri ba tebing. Iya lalu madahka mayuh macham utai ngagai sida ngena jaku sempama. Ku iya. Orang siku naburka benih. Lebuh iya naburka benih, sekeda leka benih nya labuh ba jalai raya. Burung datai lalu makai benih nya. Sekeda labuh ba tanah ti bebatu ti nadai mayuh tanah. Lalu leka benih nya matuk tekala nya, laban tanah dia mabuk. Tang lebuh mata panas niki, sida kena panchar mata panas nya lalu layu laban sida nadai urat. Leka benih ti bukai labuh ba madang duri, lalu duri nya tumbuh lalu ngalahka sida. Benih ti bukai labuh ba tanah ti ami, lalu bebuah. Sekeda mansutka 100, sekeda 60, lalu sekeda 30. Awakka orang ke bisi pending, ninga. Nya alai pending ke sempama penabur benih. Lebuh orang ninga pesan pasal Perintah Allah Taala, lalu enda meretika pesan nya, Sitan datai lalu ngerampas utai ti udah ditabur ngagai ati orang nya. Nya mah leka benih ti labuh ba jalai raya. Nyadi benih ti labuh ba tanah ti bebatu nya, orang ke ninga pesan nya lalu tekala nya nerima iya enggau ati ti gaga. Tang iya nadai urat, lalu semina tan enda lama aja. Lebuh iya dituntung penusah tauka pemerinsa ketegal pesan nya, iya lalu tekala nya mungkil. Benih ti labuh ba bandang duri nya, orang ke ninga pesan nya, tang pengangkun iya ke dunya enggau ke pengaya ngalahka pesan nya, lalu pesan nya enda ulih bebuah. Nyadi benih ti labuh ba tanah ti ami nya, orang ke ninga pesan nya, lalu meretika iya. Iya lalu bebuah, siku 100 leka, siku 60, lalu siku 30. Baka ke udah didinga kitai tadi, Jesus ngena siti jaku sempama, iya nya bekaul enggau benih. Kitai nemu mayuh macham benih ke udah dipeda kitai. Bisi nya benih jagung, benih ensabi, benih chabi enggau mayuh agi macham benih. Dalam ke udah dibacha kitai tadi, Jesus ari ayat 18 nyentuk ke 23 nya tadi, iya empu udah nerangka reti jaku sempama nya ngagai bala murid iya. Ti keterubah, Kitai meda ba ayat tiga nyentuk ke ayat empat. Ku iya, Orang siku naburka benih. Lebuh iya naburka benih, sekeda leka benih nya labuh ba jalai raya. Burung datai lalu makai benih nya. Lalu reti tu ba ayat 19. Lebuh orang ninga pesan pasal Perintah Allah Taala lalu enda meratika pesan nya, Sitan datai lalu ngerampas utai ti udah ditaburka ngagai ati orang nya. Nya meh leka ti labuh ba jalai raya nyadi menyadi dalam Kristus. Ba tu, Jesus nusui ngagai orang ke ninga pesan pasal Perintah Allah Taala, tang enda mereti jaku nya. Tu semina ninga. Tang enda besedia ngubah runding ti lama. Ambika chunto, baka aku empu. Kekadang, aku empu ngasaika jaku iya nya enda datai ba aku. Sema ke jaku deh, baka ke takut masuk dalam pengidup enggau runding aku. Tang, semua utai tu nyadi ketegal ati kitai empu. ti balat kiah nyentukka kitai enda ulih belematika jaku Iya. Lalu jaku Iya enda bekereja ba pengidup kitai. Pia mega, sida semampai berunding kediri betul belama lalu orang bukai salah. Enggai disangkal penemu. Orang ke disebut ba ayat tu baka orang ke kih, munyi ke disebut ba Nabi Isaiah bagi enam ayat semilan nyentuk ke ayat sepuluh. Iya lalu ngasuh aku mupuk lalu meri pesan ngagai orang mayuh. Taja pan kita bebendar mending, tang nadai meh kita ulih mereti. Taja pan kita bebendar merening, tang nadai meh kita ulih meda. Udah nya, iya lalu bejaku ngagai aku, Awakka untak sida enda nemu berunding, bengal sereta buta, ngambika sida enda ulih meda. Ninga tauka mereti ngaika sida nguingka diri aku lalu digeraika. Anang ketegal kiah kitai ti balat, kitai diserara ari Perintah Serega. Laban Sitan datai ngerampas semua nya. Laban ba Epesus bagi empat ayat 18 bisi nyebut, Runding sida nyau petang, lalu sida diseraraka ari pengidup Allah Taala, laban sida nadai nemu utai sereta kih. Enti Sitan udah ngerampas benih nya ari pengidup kitai, nya nama penyadi deh? Nyadi, lebuh kitai ninga jaku Tuhan, baka ni chara kitai ninga iya? Nama runding kita sepengudah ninga jaku Tuhan? Lebuh jaku iya ngajar kita tu nyemetak amat munyi, kati gaya kita nerima iya? Anang meh kitai nyuba tama pening kiba pansut ka pening kanan, laban sapa orang ti ninga tang enggai nesal ati, iya meh jalai raya ti disebut ba jaku sempama tu. Chunto ti kedua, kitai meda ba ayat lima nyentuk ka ayat enam. Sekeda labuh ba tanah ti bebatu ti nadai mayuh tanah, lalu leka benih nya batuk tegala nya. Laban tanah dia mabuk. Tang, lebuh mata panas niti, sida kena panchar mata panas nya, lalu layu laban sida nadai urat. Lalu reti iya ba ayat 20 nyentuk ke 21. Nyadi, benih ti labuh ba tanah ti bebatu nya, orang ke ninga pesan nya lalu tegala nya nerima iya enggau ati ti gaga. Tang, iya nadai urat, lalu semina tan enda lama aja. Lebuh iya dituntung penusah tauka pemerinsa ketegal pesan nya, iya lalu tegala nya mungkir. Nyadi, batang ajar Jesus ba ditu, Iya nya orang tu ninga lalu nerima jaku Tuhan. Tang enda nangkal lebuh kena penguji enggau pemerinsa. Baru niki mata panas, kitai lalu layu ketegal nadai urat. Baka nya mega ba pengidup kitai ti nyadi orang Kristian. Keterubah aja ke gaga, tang pengaga enda sekejap aja. Lebuh. Kena penguji kitai lalu mungkil tu lalu tingkil gerah amat ga ati kitai deh. Menyadi, ingat ke pesan dalam Bup Kudus ba satu Korin bagi sepuluh ayat 13. Nadai penguji ti enda ulih diasai kitai, enda udah diasai ke semua orang. Allah Taala Endang tau dikarapka. Lalu Iya enda nejuka kita diuji lebih ari ti ulih ditatka kita. Tang, lebuh kita diuji, Iya deka meri kita jalai kena kita ngelepaska diri, ngambika kita tan natka penguji nya. Sapa tetap kering dalam pengarap lebuh kena penguji? Tu meh orang ti ninga pasal pesan perintah Allah Taala ti bendar. Laban ba aku, enti aku idup, aku idup ke Kristus. Lalu enti aku mati, aku untung. Filipi bagi satu ayat dua. Nyadi, sapa orang ke ninga lalu nerima tang enda nakal kena penguji, iya meh. Tanah ti bebatu ti disebut ba jaku sempama tu. Chunto ti ketiga, kitai meda ba ayat tujuh. Leka benih ti bukai labuh ba madang duri, lalu duri nya tumbuh lalu ngalahka sida. Lalu reti iya ba ayat 22. Benih ti labuh ba madang duri nya orang ke ninga pesan nya. Tang pengangkun iya ke dunya enggau ke pengaya ngalahka pesan nya, lalu pesan nya enda ulih bebuah. Ba ditu, orang tu ninga ke pesan nya, tang alah ketegal angkun ke utai dunya. Orang ke baka tu taja pan udah nitihka Kristus lalu nyadi murid iya, tang sida tetap malik ke belakang. Nama kebuah ku munyi nya? Laban pengangkun iya ke dunya enggau pengaya ti udah ngalahka semua nya, ati ti jampat amat irau. Tuhan Jesus suah ngingatka kitai. Kitai tu anak-anak ba Perintah Serega udah nerima reta ti chukup badas dalam Perintah Iya. Tang, ketegal pengirau tu, sida nulakka pengadang ti udah diberi Iya, lalu milih manggai ba pengadang ba penyamai ti udah disediaka ba dunya tu. Tang, giga dulu meh Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya, lalu semua utai nya deka mega diberi ngagai kita. Ba Matthew bagi enam ayat 33. Sida tu meh ti dikumbai madang duri ketegal pengirau ti ngasuh kitai enda bebuah. Tuhan enda nagang kitai gawa enggau ngasaika utai diulih kitai dalam pengawa dunya. Tang, seagi-agi kitai nangika Allah Taala kitai, nadai nyadi ungkup penanggul laban anang kitai betuai kereta ba dunya tu. Chunto ti keempat iya nya kitai meda ba ayat lapan. Benih ti bukai labuh ba tanah ti ami lalu bebuah. Sekeda mansutka 100, sekeda 60, lalu sekeda 30. Lalu Jesus nyebut reti iya ba ayat 23. Nyadi, benih ti labuh ba tanah ti ami nya orang ke ninga pesan nya lalu meratika iya. Iya lalu bebuah siku 100 leka, siku 60, lalu siku 30. Sapa orang ke ninga tu? Orang ke baka tu ukai semina mereti enggau ningaka jaku iya, tang sida mega lalu ngerejaka iya. Sida tu orang ti dikena Tuhan ngereja pengawa iya, enggau Tuhan empu madah bebuah belipat-lipat. Tu meh ke deka diulih kitai ti arap. Sida nadai ngira baka ni pan penguji datai nuntung sida iya, endang enda sekali-kali tekinsit tauka mungkir. Tu majak tumbuh galak. Laban jaku Tuhan tu dikiraka siti pakej. Semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala mega, lalu beguna kena ngajar, kena ngelara, kena ngaduka utai ti salah, enggau kena matihka orang diau lurus. Ba dua Timoti bagi tiga ayat 16. Tanah ti ami ti disebut ba jaku sempama nya. Orang ti ninga lalu mereti. Menyadi dalam Jesus Kristus. Baka ni kitai deka bebuah mayuh sereta galak? Kitai ti nyadi murid Kristus mesti bisi ati ti lembut, ukai baka daya ti kasar. Baka ni pan kitai Nesal ati ke dosa tang setiap kali jaku Tuhan ti dibacha tauka jaku ajar Injil tu semina ngelansa aja nadai meh reti. Belajar meh kitai nyadi orang ti nyamai dichuanka ngena jaku Tuhan, ukai orang ti sumbung enggau ngakim orang bukai. Baka sida Farisi. Kita tu malin ke buta. Kita muai lalat ari ai irup kita. Tang kita nelan unta. Ba Matthew 23 ayat 24. Pia mega, kitai ti nyadi murid Kristus mesti meri pengidup kitai semina nuju Jesus Kristus aja 100%. Awakka kitai mega ulih bejaku munyi Paul, Nya alai ukai aku ke idup, tang Kristus ke idup dalam aku. Lalu pengidup aku dalam tubuh tu nya pengidup ulih pengarap aku ke Anak Allah Taala, ke udah rinduka aku lalu udah nyerahka diri ketegal aku. Ba Galatia bagi dua ayat 20. Kitai ke nyadi orang Kristian patut neladanka Jesus Kristus. Ukai ketegal penyenang tauka pengelantang diri empu. Kelimpah ari nya, kitai ti nyadi anak Allah Taala mesti enggau naka ulih ngenyauhka diri ari pengirau dunya. Anang takut nama utai ti deka nyadi dudi hari. Tang enti semua kita kena perinsa ketegal kita ngereja utai ti ngena, Kita deka bulih berekat. Anang takutka utai ti ditakutka sida, lalu anang irau. Ba satu Peter bagi tiga ayat 14. Tang takut meh enti kitai enda tetap enggau Tuhan. Anang runding deka pengaya dunya aja, tang runding deka kaya dalam Kristus. Nya meh pengaya ti bendar. Pengaya semina hal ti mit ti dibanding enggau pengaya pengarap kitai dalam Jesus Kristus. Lalu kitai tu nyadika perengka Tuhan dalam ngereja pengawa Iya. Kitai udah dikena Iya ari mayuh macham bengkah. Kitai udah meda buah Iya. Bisi 30, bisi 60 tauka 100 kali lipat. Kitai tu meh nyadi teladan ngagai orang bukai. Baka ni Tuhan bekereja ba pengidup kitai ngagai orang bukai awakka kitai ulih betumbuh ba tanah ti ami. Kena aku nyimpulka jaku kunsi aku baka ke pagi tu, kitai ti nyadi orang Kristian mesti idup dalam perintah Iya. Ukai perintah ati kitai ti datai ari akal Sitan. Tumbuh meh kitai baka buah ti ba tanah ti ami. Munyi ko satu Peter bagi dua ayat dua. Baka anak mit ke baru ada, seruran auska ai tusu roh, ngambika ulih nya kitai tau mansang dalam pengelepas. Aram meh kitai berengkah diatu ngubah ulah enggau perangai kitai dalam bepelasarka jaku nya. Jaku Tuhan ke udah ditabur ke dalam pengidup kitai ninting hari lalu tetap meh besampi ke iring kuasa Roh Kudus nyentukka kitai diberi pemaruh ati baka ba surat Kereja Rasul bagi 17 ayat 11 nyebut enggau di pengujung ila kitai dipenuh enggau Roh Kudus. Ke pengujung iya, keringka diri dalam Tuhan ngena pengering kuasa Iya. Ba Epesus bagi 6 ayat 10. Awakka maya jaku Tuhan didinga, dibacha, diajar ba kitai, lalu kitai nyadi orang Kristian ti bebuah. Amen. Besampi kitai. Allah Taala Apai kami di serega, terima kasih Tuhan ke ajar udah dikenang nuan baka ke sehari tu Tuhan. Apai, saup meh kami awak kami ulih nyadi benih ti bebuah sereta idup betanah ami Tuhan. Tuchi runding kami ti jai, iya nya ego kami. Ati kami ti balat kiah Tuhan. Apai, engka sebedau tu kami ukai tanah ti ami, tang diatu nuan ngubah meh kami nyadi tanah ti ami. Awakka ngena jaku nuan sehari tu Tuhan udah ngubah kami lalu muka runding kami. Kami ka baka nuan Jesus, dipemanahka nuan belama ari diatu nyentuk ke jemah ila. Dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang siku. Amin. Bah, mupuk aku. Ila maya bisi awak baru kitai betemu baru. Bye bye.